Iya oino ayangé. Bitoné, bersa danggél bitoné. Sokké, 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 píta pangé sokké, tractor gari lokké. Hello, Mising réngam, appíng Mising réngam kumríksudung Doley Anandita YouTube channel so. Ngo siro local singer ekta ngo ríksuye ngoluk dolung sokké. Aipé nito mojo molabdak, aru bí soyu pakko magumpé kabjoné, urgíla nito mojoné tani dé ngolu siro ríksuye. Sékon émmílo appíngé kinni dupé, sékon dolu sok nito mojon tani dé émna. Aki séng nito mém tatla gutei Nongali dolu rusé, gutei Nongali dolu buliye nohoi aru gutei Puptelai ponchayat rusé mane séng nitom kokki tatla yummém yumngak suladan, apiném dodan, tani dém ngolu siro ríksuye. Guys, video sém deri mapé, last bopé katíl dulang, odokké nolum ainé ainé nitom mobiyépé tani dé sékon émyémílo ngolu supak bím kangkinsuye. Ha, guys, finally ngo supak sé bíroké kéralo dung, aipé ngolukké soyu pakko magumpé kamné nitom mojo molabné tani sok kéra dojong ngo supak bím ajjouko raijém kangkinsumoye. Hi, bro. Kumríksudung, Doley Anandita YouTube channel sopé. Bro, bí ngo mokoi mal gídung asang édémsin baru kinpé mala. Bro, édémpé bikhek, édémpé okkoin pésopanam kamang kintu no upor mane kindagai je gutei dolurung kérésé mane no nitom aipé, no nitom mojodak, no nitom monam kéré famous dak, aru no nitom mojodak na gutei area rusé kinmane kamang émpila no upor do mane ngo video ngakbo. Mane gan monam kona, jate no nitom mojodak na jate ammém. Oh, bro, baru modak ngo. Édémpé baru cassette bonaila mokimara. Édémpé baru modak na baru nitom dolu so aipé baru. Dolu sé baru tatdak ngok nitom baru. Édémpé cassette bonaila baru mokimara na, bro. Édém bro, supak nok mopongar nam mane, nok jitu mane nok tu supak cassette bonai kemara mala. No jitu no recording orang mine nitomém, kintu cassette lo bonai kema malai. Nok jitu first pé no malen sula video mane gan ném record pongkaném. Édé nitom ném no acheng mobilai akune? Mobilai pé, kapil mobilaman bro. No odokké langka gudum ngo mobi pa tu. Bro, odokké sa nitom dém réngamém ajjouko mokan bito na. Ya oino ayangé. Moja de. Bitoné, bersa danggél bitoné, ahido yainé. Oino ayang bitoné, bersa danggél bitoné, ahido yainé. Sokké, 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 píta pangé sokké, tractor gari lokké. Ngokké, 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 ngokké ménam koné dé, jengirai mokko muangé tokké. Ngokké rubo ngendo pémo, ngokké kampot dum sumimo, ataka yoi re yo ba yoi likung, ai. Ngolu finally supak sé bíroké prothom pé gan recording na monam gan dém ngolu supak réngamém mobe tak bíroké sé supak ngolu sé bíroké address ko tatpo bíroké, bíroké amin okkon? Ngokké bro Raina Doley émtak. Raina Doley. Ngo Nongali dolu sokké. Oh, nokké ané abu dune sika ané? Ngokké ané abu dung odokké bíro bírmang sin dung. Oh. Supak no ukumé durak pia? Ngo ukumé durak. Oh, porina? Ngo porimang bro, menjek rakil durak. Oh, menjek rakil aipé ko nitom mojodak ko bro. Bro. Guys, odokké bík video gan sé sebo mangar sok pisot doin gan édung. Guys, nolu video sém katíl dutok. Aru supakké jitu mol gíkan nitom, édém dang aru aiyané nitom bal lamkum mobil da tar video sém nolu katíl dutok. Kristan girjak dém. Pagli hotel. Ja, ilang. Oya borno yané dé. Ponta dé gatoi ko ríksuyélangé. Borno yané ponta dé gatoi ko ríksuyélangé. Oino géra miramé ngokké payo biyélangé. Aida Nongaliyé Tekeli Putat Kristan girjak dung. Édé girja rui dé dungar patang dung. Ménamé ngokké aipé méngko sé oni kolik dung. Édé oni koli dé lurígla dung. Oiya. Oiya narikol dé. Lutala mangkela, nani komet danger badak luala mangkela. Narikol ud badak barsala mangkela, nani komet danger badak luala mangkela. Sada doli nungka ngaina, oya dimbek dukan do. Sadem patoma. Ménam oima yaling dungka, aina. Ménam bojé kada gema patem bitomang. Hey, ya, hey. Guys, video sé séngai odokké video sém like ko ite, odokké channel sém subscribe lale te, jate anu anu video patil dutopé. Bye bye odokké.